No nii, Martin siinpool. Et hakkasin siin vaikselt otsast filmima ja... Mida sa filmid seal? Oha, mis see on? Nüüd on 2 YouTuberit siin või? Ja 3. kaamera on ka kuskil nurga taga, filmib film. Me saame igast vaateid teha, siin hakkab liikuma see kõigi piltide vahel või? Et kaamerate test, mikrofonide test, kõiki asju tuleb testida 5 korda, sellepärast, et kui me duubleid tavaliselt ei tee, siis see on duubel. Ja see on duubel, sest meil oli 2 kaamerat, 0 heli. 0 heli, sellepärast, et me ostsime vaata uued karvatuustid, vaata, ma näitan suu tuusti, sa võid minu oma näidata vastu, vaata jälle pendel. Ja mõlemale panime vale kaabli. No Karel vaatas, et see eelmisele kaamerale oli siuke kaabel, et ma panen selle sama kaabli, mis on ilusam kaabel, kui see teine kaabel on. Ja poole filmimise pealt, poole episoodi pealt avastasime, et kuule, miks need jupid ei liigu siin kaamera pildis? No võt, isegi siukse kogemusega YouTuberid, nagu me oleme, võib juhtuda asju. Et tere tulemast siis täna random vlogi, räägime igast asju, et näitamegi siin 2 kaamerat, et kui me paneme kõrvuti need nüüd, et te olete harjunud seda minupoolset pilti nägema siis tavaliselt. Et meil on käsi umbes sama pikas, Karelil isegi natuke kaugemal, niimoodi, ja minu kaamerast on siis nii palju näha. Ja minu kaamerast on nii palju näha selles mõttes, et meil on see väga kaua kasutuses olnud, et ma toon ta kaadrisse vana meistri. See on siuke Canon 250D, suure gimbali jalaga ja asjadega, et seda me oleme kogu aeg kasutanud, aga siia ei saa head objektiivi, mis ei tee su nägu suureks vesipeaks. Väiksemaks ei tee. Minul on siin seal siuke lainurk objektiiv, mis on siis vlogeritele eriti hea, kui sa ise hoiad käes kaamerit ja ei ole terve pool ekraani su nägu täis. Et saame mingit äkki natuke viisakamaid klippe vahelduseks. Jah, et see on nagu autos parema seespool filmideks, et vaatame nüüd, testimegi helisid ja asju, kuidas need on ja mida me täpselt kasutama hakkame ja loodame, et asjad hullemaks ei lähe, mida enne oli. Ja sellel kaameral nüüd pole gimbali, see on siuke nagu agressiivsem, kiirem. Vaadake, kus pilt sobib või saame gimbaliga ümber tõsta, kui väga jube on või. Ja mis kaamera see on siis? Ma näitan nüüd selle teise kaameraga seda. See on Sony ZV-E10 ehk siis siuke vlogeri kaamera, mis ongi mõeldud siuke, et kõnnid ringi, räägid juttu, näitad asju, see on ka, see on raske. Ega mul ka tegelikult annab tunda ikkagi käe pikka mõned. Ja tänasel tegelikult videole meil on sponsor ka, et OPT11 on meile appi tulnud ja tegelikult me siin päeval filmimegi, et oodata ära Magnus. Magnusele on aastaarvu järgi kõige uuem auto. Magnus peaks suhtle lähiajal jälle saabuma ka, et tööpäev hakkab läbi saama ja me mõtlesime, et me teeme väikest tiiruda autoga. Teeme väikest pulli, varastame ta auto ära nii-öelda, ärandame ja siis lähme teeme OPT11-iga selle paremaks, vaatame, mis feature'id me teha saame, kas me saame A6 ja RS6 või? Ma arvan, et Magnus on selle omajagu näppinud juba selle vana hea Waccomiga, mis on hästi keeruline programm. Seal on kõik, pead numbreid, asju, kanaleid teadma, aga selle OPT11-iga siis on kõik siuke pildid, värgid, ilus, vajutad seda nuppu, saad selle asja ja tead täpselt, mida teha, igaüks saab kasutada. Ja tänases episoodis tuleb veel siin igast huvitatud asju, räägime oranžist Nissanist, räägime Audist natuke, S6-st, räägime võsavinklist, talvedriftist ja midagi äkki veel mahub siia. Nii et ärge kaduge kuhugi. Asju on juhtunud vahepeal. Jah, olge lainel ja ootame Magnuse ära siis. Nii. No nii, me oleme töötoast välja saanud. Magnus seal liifib Martini auto kütuse latti nii hoolikalt, et ta isegi pannud tähele, kus need võtmed on. Ma tean, kus need võtmed on, sellepärast, et ma olen seda autoga pidanud ikka vahepeal sõitmas käima. Sorry, Magnus, aga me laename korraks. Läheme käime terminalis ära. Ei tea, kas ta saab aru ka, et me ära käime? Me ütlesime tegelikult, et me läheme toome süüa, õhtusööki. Vaata, aga mul tundub, et see kaamera filmib pimedas nagu päris hästi. On jah? Et see objektiiv on hästi suure avaga. Jaa. Väljas ei olegi nagu pime, tegelikult on hämar. Tegelikult on päris hämar, jah. Kuule, vaata, peaks kiiles pilli olema. Vaata Magnus autot. Vaata, laserleedid, sergid, värgid. Tule hüppa sisse, vaatame lähemalt seda pilli. No nii, oleme siin luksus Avanti salongis. Vaata, kellad, vilet lähevad põlema kõik. Magnusel pole ka lihtne auto ju. See on ikkagi biturbo 3-ne diisel, millel on 200 pluss kilovatti ikkagi. Ma on siin valgust juurde äkki.
Tundub, et on okei. Nii see ilmselt oli parem. Ta stabiliseerib ära äkki. Ja, mina tunnen, et mul istmed masseerivad mind. On jah. Ja näete, meil on siis OBD11. See on siuke äge jumpstükk, et ta on hästi kompaktne, väike siuke OBD junn. Teeb erinevaid valguseid ja asju ja see käibki siia pessa, aga vaata Magnusel on ka mingi oma Banksy mingisugune see värk siin. Tal on mingi vinge see. Tal näitab seal live datat, ma võtan seal pistiku tagant ära kohe. Paneme selle OBD pessa. Et OBD11 on tegelikult lihtne siuke kasutajasõbralik. Jah, OBD pesa pead lihtsalt üles leidma. Jah, sellega on isegi keerulisem. Jah, tõmbad endale OBD11 äppi, siis iPhone'ile ja Androidil on need mõlemad olemas ja siis ta ise tuvastab ära, mis auto sul on. Jah, ja kuule, nii kaua kui ta connectib, sõidame sinna tankla poole ikkagi, et pärast mees kurat saab aru, et me ei käinud tanklas, istume siin autos, lihtsalt tuled põlevad. Tuleb vaatama, mingi kahtlane värk on. Äkki peaks talle ühe terminali selle mingisuguse pelmeenutška viima või? Ma ei tea, äkki tuli just otsa, võttis ka tanklast midagi. Ei tea, võtame ikka mingid pelmeenid küll nii kaua, kui me seda äkime. Vaatame, kuidas liigub ka või? Mootor on soe, just tuli mees. Väänab küll. Ees on mehaanik, vaata, tavaliselt teeks kingsepal pole kingi. Loeme ja võivad auto veakoodid ära. Kas tal on veakoode siin sees või ei ole? Terminali pelmeenid ootavad, saab võtta 11 või palju see oli 15 või 16. Mingi imelik number oli seal. Ükskord mul oli siuke naljakas juhus, et see teenindaja unustas mulle ühe pelmeeni panemata ja siis ta küpsetas selle ühe järgi. Siis ma ootasin ja siis mõtlesin, et mis asja toimub. Siis vaatasin, üks pelmeen oli seal frituuris. Et ta ise numbrit segamini vist. No võt. Pelmeenid küpsevad, paneme Connect, valid siit OBD11, tõmbad äppi alla, see sobib Vaaggrupile ja BMW mudelitele ka siis. Ootame ära, et connection toimuks. Näed, auto tuli ette. Magnusel on ka musta värvi, aga näed, kuju ja see kõik värk on õige. Panemegi nüüd täis skänni, vaatame. 44 plokki on vaja skännida. Vaatame, kas tuleb siit ka mõned veakoodid. Näed, siin näitab, et me oleme käigukastini jõudnud. Brakes. Kõik on roheline. Kõik on veel roheline. Nii et teeme kiire skänni ära ja vaatame, kas me leiame midagi või ei leia. Oh no! 3 volts growth units. Nii, mis vead on? Keylessiga mingi viga. Vaatame veakoodi. Engine control motor, immobilizer. Ma arvan, et see on mingi lambi viga. Vaata, kui siia paned, siis ka Google'isse otsingusse. Jah, siis Google'ist otsida, mis viga on, aga ma teen Magnusele head ju. Delete. Auto jääb seisma, jääb siia tanklasse. Nii. Ja vaata, kuidas ta nii blokke näitab. Vaata, kui visuaalselt ja hästi on välja toodud, vaata tegelikult. Et selle äpi puhul on see hästi, mis mulle meeldib. No basic settings. Surrounding camera. Aga kas teil on see asi üldse? On ikka vist vaata. 360 kaamerad või? Kaameradel on ikka. No 360. Töötab ka ju. Huvitav. Ma ei tea, delete. Ja ongi korras kõik. Hops, näed, kui lihtne on vigasid kontrollida ja kustutada ja siin saab output teste teha, live datat vaadata. Näiteks ongi live datal on see, et kui me lähme näiteks mootori alla, mille kohta sa tahad vaadata? Et ta pole pööretun. Kus sa näed seda? Engine speed, ok. Ja boom, näed, engine speed tuli siia. Põhimõtteliselt sa saad kõike siia lisada, näed, add. Ma ei tea, võtame siis mingi suvalise. Voltage terminal 30. Palju on voltis, näed, laadimine. Kõmm olemas. Terminal 30. Sa saad endale terve selle throttle position saad teha 16%, näed. Saad vajutada. Põhimõtteliselt sa saad endale siia live display panna autosse läbi selle OBD, kui sa tahad. No nii, me oleme jõudnud äppide alla. Ja siin saab juba igasugust pulli sa peaks saama teha. Vaata, ma tean, et see on olemas, et selle saab RS6 teha, näed. A6, aga sa saad niimoodi teha, et siia tuleb RS6. S6 hybrid saad panna. Mis me teeme? Mis me Magnuse autos teeme? Teeme RS6 ikka või? Või teeme hybridi või? Oleks ikka all-roadi. All-roadi. Teeme RS6-dast. Nii, pumps. Hoidma peab, siis kirjutab üle. Working. Success. Nii. Ja nüüd peaks olema niimoodi, et kui ma lülitan selle auto välja, ütleme niimoodi, et lähen uksest välja. Juba seal on peal. Ja lähed juba peal. Ja see nüüd peakski olema niimoodi, et kui sa tuled nagu autosse sisse,
siis sa näedki seda RS6 näed, seal on olemas ja nüüd ta viskab kellad põhja ja seda teed nagunii. Siis ta ütleb, et sul on RS6. See on siuke mänguasi. See on mänguasi, aga teeme mingit tõsist asja ka või? See on targemaid asju ka, jah? Vaatame seda one push klikk asja ikkagi ka nüüd, et teeme talle midagi head ka siia. Et ärme siis ainult pulli tee. Ma ei tea, mis tal siin nii-öelda aktiveerimata on, sellepärast, et ta töötab Force'is, tal on ikkagi kõik asjad tehtud siin, ma arvan. Tagaluuk, elektriline. Aga seda sai panna nii, et nupust saab ka... Jah, seda saab niimoodi panna minu arust nüüd, et tal on see olemas, aga selle äpiga saate selle aktiveerida, kui te peaksite teha esindusse minema ja tahate seda saada, siis te maksate selle diagnostikitunni eest. Aga selle äpiga, kui te võtate, siis te saate aktiveerida ja see nüüd tagaluuk peaks olema niimoodi, et tagaluuk peaks tulema ühe lupuvajutusega lahti. Tuleb. Nii, pangaröövlid autosse, sa oled getaway driver, sa oled see, kes see S8-ga sõitis. Statham ja siis vajutad uuesti nuppu ja siis läheb kinni. Riskikuller. Võtad kauba peale ja paned tuld. Siuke äpp on, muidu see tööb ainult lahti ja kinni ta ei pane nupust Audidel. Efficiency plus offroad. Tal offroad ei ole, pane offroad mootele. Ei ole või? Efficiency race äkki või? Offroadi paneme või? Race oli ka või? Race on ka, jah. RS6 ikka race. Tuli juba, nägin, hüppas siia. Reis. Me oleme midagi leidnud, me oleme Magnuse auto saanud race moodi panna nüüd. Vot selline asi on OBD11, siis tegelikult saab palju nalja teha sõpradele, tuttavatele või teistpidi väga kasulik ja tegelikult saate auto neid uuendusi unlockida, muuta ja nii-öelda olla ise väike minidiagnostik. Niimoodi, et Magnusele me siin paar vinkerbussi tegime, väga palju siin aega näputada ei olnud. Aga kes tahab, leiab kõik lingid alt, kuidas OBD-d soetada, saate selle OBD tongli, siis peate krediiti ostma ja krediidi eest saabki igasuguseid asju teha. Ja kasutage kindlasti Vampiro sooduskoodi ja mingi vaadake siis, mis te teha saate, et toetab ta enamjaolt Vaaggruppi ja BMW-d ja mingid margid on seal veel, et tutvuge sellega ka kindlasti kodulehelt. Ja nii, et ma olen toon nüüd pelmeenid ära ja lähme garaaži tagasi. Nii, pelmeenid on käes, vaata, auto läheb uduseks kohe, soojad pelmeenid on autos. Soojad pelmeenid on autos, jah, pelmeenid on käes. See on kattevarruks soetud, et me Magnusele ütleme, et me läheme käime tanklas ära. Aga me ei öelnud talle seda, et me tema autoga käime seal. Ta ei tea midagi, et auto kadunud vahepeal. Pelmeeni. Me sööme pelmeene. 18 pelmeeni terminaalist, üks pakett. Olegi elu mu pelmeeni söön. Võtmed on kassas. Empty shopi lastakse ikka nii õhtul sisse. Ei ole. Ma võtsin kaasa. Noh, uus päev, uued väljakutsed. Mis täna siin teoksil on siis, et oleme siis Nissani juures, et ma võtsin ta vahepeal siis alt lahti, et kuna me varastasime siit tifri ära, veovõllid ja igast muid juppe ja kuna ta oli tõstuki peal juba. Mis sa siis lootsid, et leiad mingi easy fixi või? Jah, et ma võtan õlipõhjad alt kõik ära ja vaatame, mis seal on ja videost te näete, mis seal oli, et palju metalli, puru, katkiseid tükke, siis tuli see poolraam, kõik asjad alla lasta, et saaks ülemise karteri põhja kätte ja sealt leidsime ühe kolistaja poisi. Mis plaan on siis? No selles mõttes plaan on siuke, et ma ei tea, vänt on ilmselt haiget saanud, keps on kindlasti sinine, keps on vaja vahetada, kui keps on vahetada, see tähendab seda, et on vaja keps välja võtta, keps kätte saada, on vaja võtta plokigaas ära, plokigaas maha saada, on vaja ketid ära võtta, kõik asjad, põhimõtteliselt täis rebuild. Las ta ütleme niimoodi kohaneb, saale tõmbas ringi, läks üksteise peale, kas läks õli kuumaks, siis on kätte või tegelikult ta sai juba semipro ajal äkki haiget ära. Ilmselt mõlemat. Et sellega on siuke lugu. Minu Winterbeateriga läks niimoodi, et väga palju ei saanudki, et Võsapetsiga saatesarjast võtsime tegelikult viimast, et sellest räägime ka õige peagi. Aga kuidas Martini Winterbeateriga läinud on? Näed, see on viimasest sellest talvedriftist siin Haagise peal veel. Ma ei tea, sõitis. Viimane talvedrift sai ka nagu normaalselt lastud, aga siis ta ei olnud nii kiire nagu see üks kord, kui ma siis võitsin. Siis ma ikka nägin nagu palju vaeva, ei tea, kas juba lasime rehvi ära või... Ma ei tea, Raske oli seekord. Aga tulemus oli see, et see ehit kuusis? Ma jäin... Top 16. Top 16, jah. 32 sain edasi. Jah.
sellest eraldi episoodi ei ole, mõlemad klipid võib-olla saime siia taustaks panna. Ma sain hästi palju sõita selles mõttes, et mul oli One More Time'id kogu aeg, nii et ma sain nagu päris vähemalt sain palju sõita, aga tulemust seekord ei ole. Aga lõpparvestuseks kuhu sa jäid, kas see tabel on juba väljas või? Kuule, ma ei ole isegi vaatanud, see on olemas. Paneme selle siia taustaks siis. Jah, see on kindlasti olemas. Et sa edestasid ikkagi mind kõvasti. Ma arvan, et ma jäin sinna top 10 piirimaale. Ma ei tea, 7, 8, 9, ma arvan seal kohas kuskil. No, midagigi vähemalt. Ja ilm on, vaata, üks päev oli niimoodi, et käisime siin juba nende pusadega ringi, on ju. Täna peab vampiire müts peas olema ja nalja ei ole. Ma juba vaatasin M-Wheeli suverehve. Lähme tuppa, räägime rehvidest. Oota, ma näitan sulle enda suvekaid ka, kui keegi on ära unustanud. Mul on suvekad olemas, kes mäletab. Ohoh! Saksa tripist jäid üle R-klassi alt. Oi, issand jumal, see on normaalne tõllarata siin. Nii, mitu talli see oli siis? 22 talli. Ja panedki alla nüüd päriselt? Ma proovin, vaatame. 2, 6, 5, 35, 22. Kui keegi tahab ära osta, ma võin need ära ka müüa. Nii et AMG Mersu MT Shopi numbritega hakkab veerema 2 või? Jah, 22. Nii, okei. Ja siis Karel näitab nüüd, vaata, noh see ongi, vaata, rahapostide värk, vaata. Bling-blingiga sõidab. Ma näitan nüüd oma velge. Vaata, hoia. Kõrvuti ka. Tahad, ma kõrvuti nüüd paneme. Noh, see on sinu velg. Noh, Peepsukene, tule siia. Need on MV suveväljad. Kuule, kas see mahub siia sisse või? Ma arvan küll. No peaaegu mahub siia sisse. Aga jaa, rehvi hooaeg on käes ja näete, MV on madalaks lastud, siis ta sööb ühte nurka, et rehvid on kulunud, et rehve on vaja. Kust rehve saab? Elu lihtne. Kasutatud juuste saab meie käest siit osta. Kõik drifti rehvid võime ära anda. Aga tegelikult on olemas MT Shopis rehvi kaubamaja, kus te saate mõõdu sisestada, saate tellida ja otse oleneb tarnijast, tellitakse need rehvid teile kasvu koju ukse ette kulleriga või siis saate siia MT Shopi järgi tulla, kui te olete Tallinnas. Ja kasutage Vampiire sooduskoodi, millega saate 5 eurot siis alates 100 eurosest ostust naksti alla. Teine võimalus on minna Arti juurde või Arti kodulehe peale, vaadata sealt rehve, Vampiire 2023 sooduskood kehtib seal ja põhimõtteliselt samad võimalused, nagu MT Shopis rehvid tuuakse kohale, saate ise minna ja nii edasi. Nii et tehke turu-uuringut, kust saab kõige soodsamalt. Vaatame, mis nüüd veel on. Meie suur see kolakas tegelikult tahab ka hooldust saada, nagu me rääkisime, et kevadel peaks ta kuhugi viima. Nüüd me oleme siin mõned pakkumised asjad küsinud, et viime ta ilmselt vist sinna Rakvere külje alla kuhugi, et seal saab sellele peleti selle hoolduse teha. Et sellega peaks ka kohe-kohe tegelema, et see on nimekirjas. Et bussil on vaja teha siis hooldus, üks õhkpadi, mingid lekked, üle vaadata, et kas ta meie kõik need seiklused, mis siin suvel meid ees ootavad, kas ta peab nüüd vastu või ei pea. Käänmikud on vaja määrida vist, niplida vaja määrida ja teha ja möllata, auto alla ei jää. Pasat, vana ja pasat. Vana põlva pasat tahtsime just üle sõita, samasugune peaaegu nagu mul oli. Et lähme siit üle tee, lähme käime seal Audi S6 juures ka korra. Huvitav, mis sellest Banderase BMW-st siin saab? Ei tea jah, sellepärast, et tal on ju Nissan on seal kongis, vaata, siin pole akent, siit pole näha. Aga ta on seal kongis. Selle peaks ka välja ajama võib-olla enne, kui me bussi hooldusse viime äkki. Jah. Kergema bussiga sõita, vaatame, palju siis kütusekulu on. Banderasel ka veel vaja natuke ette valmistada ju hooajaks. Jah, seal on ka vaja mingit pukse ja asju teha ja mehel on ju Winterbeater ka, mis on siin seisab. Ma ei tea, mida ta ootab, kas see pill pannakse müüki äkki või? Peab küsima ta käest. See on see pill, mis mul Bemmi kõveraks sõitis. Nii, ja Audi S6 seisab siin. No vaata, polegi ammu sõitnud. Kettada roostes, kui peaks üks päev koju minema sellega vist. Sul on võti kaasas võtnud. Ei, ma võin sõita, kui sul mulle võtme jätad. On! Mul võti taskus, kiilest ju. Paneme käima korra siis. See on müügis, kes tahab, ostke ära. Peaks selle müügi mingi sketši siia tegema või? Läheb käima. Noh, paugu Ville. Seda autot näeb ühes episoodis, me teeme võrdlust linnasõidul, kui ma sõidan kodunt siia MV versus S6, palju on kütuse ja see ajakulu vahe, kui ma saan ühega bussireal sõita ja teisega ei saa. See auto on müügis, ostke ära, 9 või 8 päeva on jäänud veel, kui kaubaks ei lähe selle hinnaga, mis ta praegu on 8500, läheb Loksonile. Väga lihtne, ma ei viitsi hoida seda, näed, vedeleb, ma ei sõida. Marile ka ei anna seda, et ma ei hakka seda ise remontima ja liiga palju kütust võtab, et ta sõidab veel vähem ja väiksemaid otsi kui mina. Rääkides veel asjadest, mis me siin teinud oleme, Martin TikTok,
kas me siin TikToki saame kuskil teha või? Ma ei tea. Või nii kõvad asjad ei ole, et me spetsiaalselt TikToki tantsu hakkad tegema või kuidas see käib? Ma ei tea, teevad seal mingeid asju. Me peame selle uue mingi TikToki challenge äkki välja mõtlema või selle nii-öelda trendi. Autoteemalise, jah. Oota, kui ma panen selle, teie müriseb, sulle pole mõtet kütut raisata. Las ta ootab siin oma uut omanikku. Aga jah, te võite meile, me oleme nagu noobid TikTokis, et võite nõu anda, et kuidas siis õigesti TikToki teha ja ma ei tea, võib-olla me oleme liiga vanad veel selleks või pole väga nagu süvenenud. Vahepeal ikka saab scrollitud, aga ise ei ole nagu veel teinud sinna. Me oleme mingi 4-5 TikToki üles pannud, et tegelikult on osad ikka lendu läinud 20 000 pluss vaatamist peale või? No, see on päris hea tegelikult ju. Üks on see kütusevarguse trikk sul seal. Jah, alustava selle kohta on päris hea. Kanali kohta, jah. Aga no eks meil on siin ju fännid igal pool ja jälgijad ja et need kohe astusid üle. Jah, selles mõttes, et meil on see TikToki haldur ka, kes ise pakkus välja, et ta teeb seda asja ja tema meile neid asju teeb ja teeb vanadest materjalidest alguses ja äkki suve poole saab ikka värsket kraami ja autentset ka, mis pole nagu enam kordus. No, me peame siis võtlema täitsa eraldi contenti ka võib-olla TikToki jaoks vaikselt. No vaatame jah, haldur meil on olemas, et vaatame, kuidas sellega läheb, et kui läheb lendu, siis tegutseme selle kanaliga ka, aga neid kõik ise ei jõua hallata. Jah, päris paljuks läheb. Siia saigi see ju pauk. Teisel pool on ka, vaata, tal on ikkagi tiivad sees natuke. Tiivad on ikka sees. Lõi kuradi kortsu natuke peppu, jah. Ja sellest, miks ta kortsu läks, läheme nüüd tuppa laua taha ja räägime, mis episoode oodata tulevikus on. No, kuidas 22 toline siia sobib? No, selle kuradi koopa võiks ära täita küll ju. Aga lase hästi madalaks ka. Siis sul on nagu, ma ei tea, mis asi, mis Padjat tühjaks. Padjat tühjaks, siis sul on nagu maastur, aga hästi madal. See on nagu suur tavaauto lihtsalt. Kuule, aga sul õhtuedustus on, seda ei saa nuppudega panna, et... Seda hüppama või? Hüppama, jah. Bounce, baby. No jah, vaatame. Ega varsti võib alla panna ju, kaugel pole aega. Põhimõtteliselt küll, jah. Aga tõstuk on kinni. Üks mees on seal tõstuki peale ja ma kuu aega olnud. Tungiga peavad kõik see aeg vahetama. Jah. Mait teeb ka tööd Entushopis. Kuidas Entushopis on rahulik või kiire periood? Väga kiire kogu aeg. Väga kiire. Me jõuan tööd teha nii palju. No võt. Väga hea, minge tellige veel asju. Jah, tellige asju. Kui asju tellite, siis need asjad jõuavad siia pakkimislaua peale. Siin võetakse need lahti, pakitakse uuesti ära ja need pannakse riiulisse. Täna ei ole väga palju pakke olnud vist paistab. Täna ei ole, mõni päev on riiul ikka fullis. Mõni päev on riiul fullis, siin on erinevad need Venipak, Smartpost, TPD. Kulleril oma riiul, iga kuller lendab uksest sisse, toob asju ja siis võtab kaasa ja siis alati nagu mõned mehed piiluvad siit üle nurga ka. Ja mõned teevad pilti vaikselt ja küsivad. Ja pilti teha, küsida ja vaatavad, et mis siin meil toimub, et meil on kulleritest fänne ka ja siis nad on ka kursis nende asjadega. Aga... Siin on meil lookaupa ka natuke ikka. Aga suurem osa tuleb kõik kuskilt Euroopa pealt igalt poolt eri ladudest kokku. Yeah. Ja siin on katkised asjad. Need on terved. Need on terved, kes on tagastatud. Siin on katkised asjad, katkised tooted. Äkki keegi tahab? Äkki tahab keegi katkist toodet osta või? Pakkuge hinde graafikakaardile. Huvitav, mis nendega on? Üks kõlari töötu? Võib-olla. Kõrvaklappe. Näed, üks M2 SSD. Siin on meil mingid prillid, VR-prillid. Nii et manti on. Kas see on leiunurga kaup või? Ma ei tea. Eks me paneme vaikselt need üles katkised, võib-olla ei pane. Osta.ee-sse terve kastiga, pakkuge hind 1 euro. Ei, ma ei luba midagi, ma ei saa lubada seda. Mul on siin see juhtme läbu veel, et... See episood tuleb. Seda näete ka kunagi. Ära seda näita veel. Pluri ära kõik siin. Ma pean ära pluri. Ma keeran sootu peale. Ja, seda ära näita ka. Lähme laua taha siit vaikselt. Näed, Kareli väljade stack on ka siin. Need on need väljad. Need lähevad ka vist värvi kõik. Ma pean pulbervärvid.ee ühendust võtma mehed, kes teil seal on need asjapulgad, et oleks vaja värvida ja teha, et noh, ma kirjutan kohe vasti teile, et pange vaim valmis. Külmik on ka nii tühjaks tõmmatud, peab täitma minema jälle. Näe, seal on olemas, keegi viitsi täita vaata. Ilaalooterid on seal ootavad. Meil on tulnud väikse fänni pakk jälle. Vaata, kus siin on Martin sinu mingi värki vist. Turbo drift. Nossi meil ei ole. Et vampiir, YouTube, pidurid on kiiruse surm. Mees on õigel teel. Näed, fänn Karl Simunast, aitäh. Jah, raha on tähtis, et saada sõita siukse autoga. Ja vaata, kus on Kareli liveri ja kõik autodetailsus järgi tehtud. No on. Et aitäh, sellega olid kaasas ka šokolaadid. Need tõmmati kohe pintslisse.
Snickersid läksid nagu soojad saiad. Et aitäh fänni eest ka. Mul on sulle ka küsimus, kummast käest? Paremast. Võti. See ei ole karbonvõti. oleks olnud selle. Karbonvõtme oleks saanud või? Jaa, et meil neid karbonvõtmeid on ka mingi osa veel alles. Ilmselt ei tea, kas neid kunagi juurde tuleb. 10. See on hea kingitus võtmehoidjaks selle õigele petrolheadile. No ma arvan, et kõvem vend võib selle oma kuldketi külge rippuma ka panna, kui läheb paalile või vitsale kuhugi. Ja keerab päriselt siis 10 see lahti ka, et kui akuklemmi või midagi vaja maha võtta on, nii et mingi vaadake. Me saame sõima jälle sellest, kõigil autodel ei ole 10 akukemm. Nissanil on ka 12 või midagi. Normaalsete autodel on 10 võib-olla. Vahet pole, siis saate mingi muu asja lahti keerata. Jah, midagi saab keerata. Mis siin veel on siis, ära seda aparaati tööle pane, see hakkab jõledalt närvidel käima. Ma ei tea, see on üks kingitus, kus keegi kinkis meile selle ja see ahvib sind ja räägib palju kiiremini järgi. Ütle midagi. Vampiiroja. Mida nüüd oodata veel on, et tuleb nüüd pühapäeval Kareli auto ehitusepisood. Näitame, mis sellega kuhu on jõudnud. Siis tuleb järgmisel nädalal ilmselt mingisugune MV episood vist, kus me testin ja seda S6-ga kõrvutan, et see on vanem materjal, mis on ilmitud siis enne seda, kui Võsa-Peeter meil külas käis. Siis oli talv, me elustasin MV-d, panime talle talvekad alla. Ja siis pühapäeval tegelikult tuleb meie episood, kus te näete behind the scenes Võsavinkli tegemist ja reedel on olemas siis Võsavinkli episood Kanal 2, kus näeb meid. Jah, et pühapäeval on siis selle sama asja behind the scenes. Kanal 2 siis teeme pulli, sõidame Bemmi katki, sõidame drifti, Martin teeb spinni, igast asju. Igast asju juhtub. Ja peale seda tuleb veel siis selle BMW remondi eraldi episood, kuidas ta korda sai uuesti. Nii, jah. Ja kunagi tuleb veel 370 senti juhtmestiku episood. No see tulebki umbes paari nädala pärast vist nüüd, nädal. Meil on siin nii pikk ajagraafik ette, et me oleme jälle neljapäeval videosid tegemas, mis võtab nii palju energiat ja aega, aga on vaja teha, sellepärast materjali on nii palju ja ei taha seda kõike raiska lasta. No hellitada ära ikka need siin, aga suvel ta seda ei saa. Ei saa, suvel ei saa, jääb ikkagi siin üks video nädalas, et tõmbame nüüd normide piiresse ära, kui autod on valmis, kevad on nagu nii tihe aeg, siis nii palju videosid ei tule, et suvel üks, et inimestel on siis ka rohkem tegemist, neil polegi aega vaadata kõik. Just. Vaat sellised lood, nii et pange ikka subscribe, likeige, minge vaadake Patreoni, seal tegime ka TikToki, Patreonis tegime ka väikse muudatuse, nüüd võetakse kohe makse maha, kui te liitute, et meil siin Susser-Vusser mehed liitusid ja enne makse tähtaega loobusid ja vaatasid tasuta contenti. Enam sihukest luksust mehed ei ole. Jaa, seal on siis ka videod tulevad varem üles ja behind the scenes juttu, pilte, sellist asju, et mis meil siin toimub jooksvalt. Reaalajas teada, jah. Nii et minge vaadake kõiki linke alt ja me ütleme siis tšau siis. Tšau.